Hello mga kabukid, it's me, Miss Andelong Vlog. Today is magluto tag kamuti kay udtunas. Diya mga kabukid akong gitunga ang kamuti para dali lang siya maluto kay dagko raman kayo ang kamuti. Giuna nako ang lunod ang dagko, sunod ang gagbay para nindo siya tan-awon mga kabukid. Ayaw lang pansina ang kalo ni Miss Andelong kay nasa balay magkalon jud na siya ambot kung ngano. Diri nga part ako nang gi-forward kay taas man ang video. Mao na ni siya mga kabukid ako lang gi-arrange para nindo siya tan-awon kung maluto. Diri nga part ako nang gitakang ang kardero. Ayaw mo panginaway sa among kusina kay pag human og luto ako na siyang limpyuhan. Ana man jud diri sa bukid basta kahoy ang gamit mauga jud ang kusina diri jud na malikayan. Diri nga part nagkuha na og bagol para isunod bisag unsa unog huyop diri jud musiga nagluwa-luwa na lang akong mata. Ayaw da akong pasyensya kalayo. Kanya ra ka di ka musiga tao pa lang ka ganina ra kagyaban og tubig pa. Na ayaw mo panginaway sa among kaldero gasagawas ra na ugaw pero sa sulod limpyo na limpyo pa sa imong naw. Naunsa naman kami sa Andelong oy yabi na nagtubig oy ayaw sig antos ba na kalagot ka. Finally mga kabukid luto na jud ang atong kamote. Kabalo mo mga kabukid na ako'y kauban diya unya di man sila maningog kay madlok man madonggan ilang tingog diri sa cellphone ambot kung nganong madlok sila. Ya, mga kabukid kung maningog sila maghinung-ungay. Dira nga part akong iabo unta ang kamote para madali unya dili man pudi ka na apa may tubig ako nang kinay-nay og kuha. Ikatawa na lang ko ana man ang isa nga ayaw tingog diya kay madonggan ka diya sa cellphone. Tanawan ninyo mga kabukid lami kay ang kamote nagboka-boka pa. So let's go mga unata. Kada sila mga kabukid ako lang ng mga igsuon og pag-umangkon bisag kamote ilang ginakaon. Happy na sila. Ang importante daw na ay makaon kontra sa wala. Kahit simple lang ang buhay namin ay punong-puno naman ng pagmamalan at saya. So thank you for watching. Bye!